Mawa wabwino amalawi kwina kulikonse kumene muli. Dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution, komanso membala wamkulu andi mlembi wamkulu wa bungwe lija lotchedwa Malawi First. Mama wa uno amayenda abambo, ndabwera kwambiri kuti ndi kambepo nkhani imene analankhula dzulo a president yonena kuti apanga noti kunena kuti anthu akumauza zabodza kuti dziko lino likuyenda bwino pamene dziko lino silikuyenda bwino. Awapanga accuse achipani komanso anthu amene awazungulira kuti akulakwitsa kumauza kunena kuti dziko likuyenda bwino, dziko lisali kuyenda bwino. Pambali ponena kuti ndifuna ndigwirizane nawo nda president kuti akuwanamiza, komanso ndifuna ndipangobwizevu izi. Ngati a president akumalola kumanamizidwa, iwowo nkumadziwa kuti akunamizidwa, ndekuti mdziko muno tilibe mtsogoleri amene angathe kutitsogolera bwinobwino. Ifo mtsogoleri wathu ndi munthu onena kuti akunamizidwa. Andi ifeyo sitikuchiona cha nzeru china chilichonse pa nkhani imene a president akupanga accuse anthu akuatsatira, kapena kuti anthu akuchipani kwawo, kapena kuti anthu amene amapatsa upangiri kuti akumauza bodza. Ngati kunena kuti a president iwo amakhala ku England, kapena ku Ukraine, kapena ku Russia. A president athu achakwera amakhala mdziko muno, amakhala mu nyumba zathu zonse zipo 4 I think, pali Chikokobe, Nzuzu State Lodge, Sanjika State House ndi Kamuzu Palace. Nyumba zonse zili mdziko muno, ndipo a president amayenda daily pansi, ndipo ngakhale kumaliro kumene amalankhulako a president ayenda pansi. Ulendo ochoka mulilongwe kafika kudedza, dzana lomweli anali kwawo kukasiya. Tidziti kuti kukasiya ndi dziko lina la Malawi sikuno? Tidziti kuti anthu akukasiya sakuvutika? Ndi zimene a president afuna kutiuza kuti iwo anayenda kuchokera kulilongwe kukafika kukasiya kwa Malembo osapanga po detect kuti dziko muno anthu akuvutika? Sanathe kuona kuti Malawi amene tili naye lero ndi osiyana ndi Malawi amene takhala naye mbuyo monse? Andi ifeyo tikuona kuti a president akungopereka excuse yabodza, ngakhale tikuvomereza kuti ndi zoonadi kuti alipo anthu ena amene akuwasokoneza. Tivomere zimenezo. Asanene kuti akuwanamiza, ayi. Yokuwanamizayo imene ndiyo sagwira. A president chilungamo cha mmene dziko lino likuyendera akudziwa. Kuti dziko lino silikuyenda bwino a president akudziwa. Ine amene zimene timalankhula pano anilese ngati amangozitenga ngati kuti basi akulankhula zinthu zamisala. Zimene ndimalankhulazi ine a president timatumizira kuti trying kuwauza, kuwaonetsera chithunzithunzi chimene dziko la Malawi lilili. Ndipo audio iyi ndikufotokozayi a president ndatumizira, ndipo ayimvera. Asankha okha kuimvera kapena kusayimvera. Nkhani ndiyonena kuti a president inuyo zoti anthu akukunamizani mukunama, koma munene kuti anthu akukusokonezani. Anthu amene akukusokonezani mukuwadziwa. Ofesi yoyamba imene a president kukusokonezani ndi ofesi ya Attorney General. Kumbali ya malamulo a president dziko lino likuswa malamulo like nobody's business. Chifukwa choti Attorney General office ikulephera kukupatsani upangiri woyenera mulingana ndi mmene malamulo amayendera mdziko muno. Ofesi yoyamba imene kumakuuzani bodza ndi imeneyo. Kachiwiri ndi ofesi ya ministry kapena Minister of Finance, ikumakuuzani bodza lambiri. Ndi chifukwa chake munaona abwana ku parliament kunapita zina, ku MRF implementation kunapita zina.
izi tikunena fwa chani? Aphungu anakana kuti adakambira nako kapena kuti palibe tsiku ndi limodzi lomwe limene anakamba zokuti magalimoto opita kunja amene timagula kuchokera kunja ogwiritsa kale ntchito kumalawi kuno kuti mwina at least tidzetsa sako kuyendera kachikuku asinthe mataxes yake ngati mmene inabweretsera mwana and zimene zozo zinasinthira ku Minister of Finance, another office imene inuyo ikukusokonezani ndi imeneyo. Chifukwa tidzikuzani tikufunanso tikuuze na president kunena kuti mzipatala mdziko muno mulibe mankhwala. Ndi chifukwa chake munali kumaliro dzulo kulira MP wanu amene wamalira ali wang'ono kwambiri. Kunakakhala kuti kukamezo sento a president kunali mankhwala ndithu eni MP watu sitikadamuluza, MP watu akadapulumuka, MP watu watisiya chifukwa chonena kuti kukamezo sento anapita mankhwala kulibeko. Andine ndilibe chikhulupiriro kuti a president pali tsiku ndi limodzi lomwe limene mukukumbukira kuti boma lanu linagula mankhwala posachedwa apa kuti akhale muzipatala za dziko lino. In short, muzipatala za dziko lino mulibe mankhwala. Ndiye kuti ministry ina imene kukusokonezani osati kukuzani mabodza ya ikukusokonezani ndi Minister of Health. Posachedwa apa bwana kwa agriculture chaka chatachi kunabedwa ndalama za nkhaninkhani za fertilizer wa AIP wotsika mitengo amene analipira munthu wa ku butchery ndalama zopitilira 35 billion. Tikunena pano ku Ministry of Agriculture akupanga diru yabodza fake cosmetic kumanamizira kuti ku Romania kuli kampani yotchedwa East Bridge, kampani ili ya mdziko muno yoti mutenge fertilizer amene wachoka ku Morocco ndi fertilizer wachoka ku Russia kuti mwagulitsa Malawi. Yeti fertilizer anabwera mdziko muno kuti tipatsidwe mwaulere. Mukumanama namva Ministry of Agriculture akunama kuti fertilizer uja anagulitsidwa ntchito mbodza. Fertilizer uja sanagulitsidwe ntchito, fertilizer uja alipo mdziko muno akusungidwa mdziko muno koma afuna amugulitse kwa Malawi. Ndi kumanama kunena kuti fertilizer wachoka agula kuchokera ku East Bridge lili bodza. Ndiye another ministry imene ikukusokonezani a president ndi Minister of Agriculture ndi minister wake kumeneko. Tikunena pano bwana mabanki mulibe forex pena pali ponse. Mukafunse mabanki ineyo ndimafuna ndimulipirire mwana $10 yoti apange register ku university ya kunja akapange masters yake ya strategic management and leadership. Ndakanika $10. Mabanki mulibe forex, mulibe forex. Koma tikumva kunena kuti bwana inuyo mukusunga forex in different currencies mnyumba zanu za chifumu. Ndiye nkumadabwa kuti mukunena kuti simukudziwa mavuto amene ali mdziko muno anthu akukuna mizani. Ndani amene munampatsa ntchito yoti adzikuzani kuti dziko likuyenda bwanji pamene amene mukuyendetsa dziko lino ndinuyo? Mulibe ma monitoring and evaluation mechanism measures. Inuyo panoka mukamagwira ntchito simumatha madziona kuti kodi ntchito ndikuigwira bwanji, kodi ndikukwaniritsa magoals amene ndikuyenera kupanga, ma day to day assignments anga ndafika pati. Mukatha chaka ulo mukatha mwezi simadzipanga evaluate nkuona kuti muli pati. Are you making progress or not? What type of president do we have Malawians? Ora akanene kuna kuchipani akumunamiza ma advisors au a president palibe amene akukuna mizani. A president palibe amene akukuna mizani. Koma alipo amene akukusokonezani. Ngati mukumva kusiyana kwa zimene ndikulankhulazi, pali kunamizidwa ndi kusokonezedwa nzinthu ziwiri zosiyana.
ndikuvomereza kuti okusokonezana alipo. Okusokonezana oyamba ndanena kale kuti ndathabo chakaka nyinenda, agwengwe, akhumbize chiponda, akawale ndi gulu lawo. Musanamizire kuti pala achipani olondana amene akunamizane, palibe amene akunamizane. Abwana simakhala ku England, simakhala ku Ukraine kamene ku Russia, mukhala mdziko momuno. Posachedwa apa munali kwanu kwa Malembo, kumene koko mufuna ndoza kuti anthu sanakuzeni kuti zinthu sizili bwino, andi simunaone panoka kuti zinthu sizili bwino. Ayi, zimenezo takana. Ndiye ndifuna ndipereke ma recommendations. Athabo chakaka kukusokonezani kumbali ya malamulo. Zinthu zina zili zonse za malamulo zimene zikuchitika mdziko muno sanasanganya. Ma contract amene tikunena East Bridge, a bridge, ma contract ku butchery, zonsezo falls under the office of Attorney General, amene anapatsidwa ntchito yoti inuyo adzikupangana advise on legal matters. Tikaona inuyo abwana kugufa kulephera mu zinthu zokhudzana ndi malamulo mdziko muno ngati zosaina za ma contract, ifeyo sitikumaona inu, tikumaona kunena kuti Attorney General walephera ntchito yake. Fa ntchito yake inuyo ndikukupatsani malangizo. Tikaona kuti milandu ya malamulo mdziko muno sikuyenda, milandu ya corruption sikuyenda mdziko muno, ife tikuona Attorney General kuti ndi amene akulephera, chifukwa amenewo ndi amene anapatsidwa mandate yopanga advice boma in legal matters. Ndiye tufuna ndinene pano, Athabo chakaka nyilenda mukwalakwitsa president, mukwasokoneza president. Palibe china chilichonse chimene inuyo mdziko muno chikuyenda chaligo, apart from inuyo kupanga promote personal vendettas. Ndikunenanso nkhani ina inenanso personal vendettas, kuti anthu adzikupangani firu ena yake kuna kuti inuyo nda big facha kuti ndina Attorney General, koma kuyendetsa dziko sitimatero. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni bwana Nyilenda, a president mukwasokonezawo tsiku lina ndifuna ndikuwuzeni muapweteketsa president kukupita dzikoko sikwa bwino. Komanso inuyo aje na Athabo chakaka Nyilenda mukali wang'ono, andikuononga profession yanu ya uloya chifukwa cha ndalama olo chifukwa cha kuti simatha ntchito, ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Fathers we saying panopo kuli nkhani zambirimbiri ku koti, palibe chimene chikuyenda, yeti tili ndi Attorney General dziko muno. Anthu mwenalandalanda katundu, achisale anandido katundu, ine ndikulankhula pano ndili ndi mabero mbwe, aboni kalindo ali ndi mabero, ineyo bero yanga imene ndinakumnamangidwa just because ndimakumbutsa president udindo wawo basi. A president muli ndi udindo inuyo woti mugulitse ntchito constitution mukamapanga ziganizo zanu. Amayi Martha Chiso alakwira malamulo a ntchito yawo, whether kayanacheredwa kayanata udolo rumaoneka pamenepo kuti anthu kukuchera uyeso panga izi nkukanika, ndeti madziwa kuti munthu ali ndi kuthekera. Koma munthu ngati anangocheredwa ndi zibambo pang'ono basi uyamba bwe ndi kuti ntchito munthu yosamayitha. Tinakuwuzani kuti mayiyu olakwira malamulo a ntchito yake mchotseni, simunanchotse. Instead ine munanimanga ndikupita kuti ndikatseke office ya Martha Chiso, kandimanga ukandiseko 18 pano ndili ndi bero imene nimendera nthupi chaka chatha nkoti sinalowemo. Ndikukanizidwa kuchedwetsa chilungamo, ndikundikaniza kuti ine ndikumane ndi chilungamo. Aboni kalindo ali ndi mabero osachepera 10 ku koti salowa. Ajisale munamanga close to a year if not 2 years kumanga kutulutsa. Akama pangitsidwa bero ku koti mwamanganso mwakumaula, munalanda katundu, munalanda ndalama. Nkhani ya njauju imene munamangira ina mpaka pano kutsogolola nkhani sikuta sikudziwika. Andi tikumvanso kuti achisale anakapepesedwa ku polisi kuti adalakwilidwa
nkhani ya njaujo siku akudza koma panopo boma silinabwere poyera ndikuluza dziko zakuti nkhani ya njaujo ya ajisale inatha bwanji koma ajisale akalibe pachingwe mpaka lero sitikudziwa kuti inuyo ngati atone jeno ntchitoyo mukuigwira bwanji andijisaleyo muli naye zifukwa zanji zimene mufuna mugwiritse ntchito office yoti mumulangire ndiye ndifuna ndikuwuzeni atone jeno amene muli atabo chakaka nyilenda sindinu woyamba kukhala atone jeno panali anzanu pamene panachoka anagwira ntchito bwino anthu ngati achina kalekeni kaphale anthu amalemekeza panali anthu pamenepo atone jeno ngati malemu Maxon Mbendera anagwira ntchito bwino anthu amalemekeza madamu Jeni Ansa anagwira ntchito bwino anthu amalemekeza ndi anthu wosiyana amene anagwira muofisi mwanumo ndiye inuyo mukachita masewera Mr. Tabo Chakaka Nyilenda chifukwa mene ndamvera ku MCP akukuka panganira nani akufuna apite kwa president akawauze kuti inuyo sakukufunani chifukwa mwasokoneza president osati kuti mmanamiza koma mmasokoneza dzikonso likutero kuti inuyo Chakaka ndi amene mukuwasokoneza president kungati zonse zimene zikuchitika zogufa zosokoneza malamulo onse achina zamba akumakanika kupita ku parliament ndi chifukwa cha ino Tabo Chakaka Nyilenda ndiye pa recommendations yathu tikuwapempha president kuti Tabo Chakaka Nyilenda president mwachotse sakukuthandizani akupweteketsani chifukwa president mukuyang'anirali ndi bomba tsiku lina kumene kukupita Malawi mudzathira manja mwa anthu chifukwa cha Tabo Chakaka Nyilenda akukuchimwitsani agwengwe akukuchimwitsani ndiye ma recommendations yanga ine ndione kuti Tabo Chakaka Nyilenda mwachotse ntchito olo ajo Tabo Chakaka Nyilenda avomereze kuti alephera kutumikira dziko lino kupereka upangiri wa malamulo kwa president asiye pansi udindo wawo agwengwe alephera kuyendetsa chuma cha dziko lino in his hands for the first time chuma cha dziko lino ndichomvetsa chisoni kuyambira pa 23 June 2020 Malawi sakuyenda president performance simukudziwa ndiye tofuna tikuze amalawi muno muli mavuto opsa kwambiri ota Malawi akudzipha amalawi akufa mzipatala ma business sakuyenda kufa mzipatala kuti kulibe mankhwala ma business sakuyenda forex kulibe mafuta amagalimoto palibe kuli njala mdziko muno fertilizer ali pa 150 passport ija ili pa 600,000 ija mungati dzakhala 14,000 ija abwana muli mavuto ambiri mdziko muno amene sitingate kuachula chimanga thumba la chimanga lafika pa 40,000 munalipeza pa 5,000 fertilizer munampeza pa 18,000 lero ali pa 150,000 passport munapeza pa 48,000 lero passport ili pa 600,000 zonsezo zikuchitika Malawi muno mkatikati mwa ulendo opita kukenani umene inuyo president munalonjeza Malawi dziko lino tafuna tikuzeni palibe amene akunamizana president mavuto dziko muno mukwadziwa koma kuti mwavomera kuti mudzisokonezedwa anthu okusokonezeni alipodi ena mwa iwo ndi Tabo Chakaka ndi agwengwe ndedu kuti agwengwe mwachotse as minister of finance he has failed this country chifukwa cha scandal imene inachitika ku MRA tufuna agwengwe achotsedwe commissioner general MRA achotsedwe ndi madeputty onse komanso kuphatikiza anthu amene anapita ku press conference ya MRA ndikumakanamiza Malawi kukapanga justify misonkho ya uchitsiru imene mangofuna kupondereza Malawi dziko muno ndikononga chuma cha dziko lino nkhani imene tineka kwambiri ndiye tikupemphana president kuti anthu amene wawa muachotse kuti tidziwe kuti mwina ndizoona adi kuti kapena mwina mumapanga firi kuti mukunamizidwa pali zimene zimene tikudziwa kuti simukunamizidwa president koma kuti mukungosokonezedwa chilungamo choti anthu akuvutika mdziko muno mukudziwe na president chilungamo choti anthu akudandaula mdziko muno ma Facebook palibe president amene amakonda Facebook ever ngati ino president kuti mukanene kuti anthu simukudziwa kuti anthu akuvutika mdziko muno ndibodza koma inuyo mukulola kuti anthu adzikusokonezani anthu amene ndakuwuzani kuti amakusokonezani ndi amene minister of health akusokonezani agriculture akusokonezani anthu amene wawa akuyenera kuchotsedwa akuyenera kuchotsedwa
ngati mufuna kuti dziko a president iliyende bwino. Ndiye mati tikuwuzeni ndiye takuwuzani mavuto amene ali dziko muno, mavuto ndi ambiri. Tingonena kuti dziko muno likuyenda ngati lilibe president. Amalawi amene akumvera akumva ngati dziko lino likuyenda lokha. Ndipo ndi nthawi yo in fact it's high time Amalawi amalakalaka inu mutasiyo president. Chifukwa mene likuyendera dziko lino president mchimodzimodzi kuti dziko lino lilibe president. Mungokwaniritsa lonjezano lanu munanena lija lonena kuti pakatha 2 years ndikupezeka kunena kuti inuyo dziko likukanikani mudzasiya pansi udindo. Nthawi ija ndino ndipo time is overdue. Dziko lino pamene lilipa bwana zoti muli president mudziwa ndino. Mdziko muno Amalawi akuyenda ngati kunena kuti mulibe president. Bolanso kuthengo amathodza kuti nyama iyo ndiye tsogoleri wathu. Koma ku Malawi kuno dziko lino likuyenda ngati lilibe no any control measures. China chilichonse chikungokhala ndi DCR. Katundu akungobedwa. Abwana economy ikungodzigwera. Forex mulibe, mankhwala mulibe, anthu akungofa ngati dzichani kaya. Chakudya mulibe control ineli yonse titengane kuti dziko muno. The benefits of having a president, we don't see them as a country. Ndi chimodzimodzi kuti dziko lino likuyenda lopanda mtsogoleri. Ndiye president mukafuna kudziwa kune kuti dziko likuyenda bwanji ndimene palibe chino dziko linaleka kuyenda bwino pa 23 June 2020. Ndiye ngati pali kupanga chiganizo pangani chiganizo better muchoke nsanga president nkudzisiya nokha kusiyana kuti mudzathele m'manja mwanthu. Kumene zikupita ku president ndikuwuzani upresident wanu sudzatha bwino chifukwa Amalawi akukudandaulirani. Amalawi akukudandaulani umbavu amene uli mboma lanu, kusayenda bwino kwa chuma kuli mboma lanu, kufa kumene anthu akufa under your watch. Amalawi ndi okwiya. Tsiku limene adzati kuti afuna kupanga zinthu bwana mudzidzakhala ndi mukulota. Zikomo kwambiri Amalawi kuna kulikonse kumene muli. Ndimafuna ndi auza president kuti mwina inenso ndikhale modzi mwa informants okwauza president mmene dziko likuyendera chifukwa kunena kuti anthu amakanamiza zimene fiti kuti yayi anthu sakwanamiza kuti anthu koma kuti anthu akungokwasocheretsa chifukwa iwo president akudziwa kuti dziko lino silikuyenda bwino. Chilungamo chake chimenecho. Zikomo kwambiri Amalawi, Mulungu akakudalitseni.